Así amanecieron las regiones norte, carbonífera, centro y sureste el día de hoy. Saltillo no fue la excepción, ya lo veía usted también en las imágenes que le mostramos en el arranque de este espacio de noticias y que pues tienen prácticamente de cabeza las autoridades de protección civil en todo el estado de Coahuila. Lluvias que ya habían sido advertidas, incluso en alguna participación que tuvimos con nuestro meteorólogo José Martín Cortés, doña Lu. Don Sergio, aquí vienen pues muchos problemas de personas que siguen viviendo en los márgenes de los arroyos, que siguen construyendo sus viviendas de manera ilegal, la basura que nos dedicamos todos los días a tirar en la calle, agréguele que de repente pues la infraestructura no es la mejor, la que necesitaríamos y que no podemos contra la naturaleza, ¿no? Es correcto. Vamos a ver la pieza que preparamos a propósito de estas tormentas. Las intensas lluvias registradas desde la madrugada de este lunes provocaron afectaciones en distintos municipios de Coahuila. En Saltillo, los escurrimientos provenientes de las zonas altas generaron encharcamientos en bulevares como Musa de León, Pedro Figueroa y Los Pastores. Una camioneta quedó atrapada por el agua en el sector norte de la ciudad, por lo que se tuvo que cerrar esa vialidad. También se registró un accidente sobre el periférico Luis Echeverría debido al pavimento mojado. Además, el acceso al jardín de niños Severino Calderón en la colonia República Poniente volvió a inundarse, obligando a maestras a ayudar a los menores a ingresar al plantel. Las precipitaciones también dejaron viviendas afectadas y calles cerradas en Parras, al igual que la carretera Parras de la Fuente General Cepeda, mientras que en Ramos Arizpe fue necesario cerrar temporalmente el bulevar Antonio Flores Castro debido a una fuerte corriente de agua que representaba riesgo para los automovilistas. Ante las lluvias, corporaciones de protección civil, obras públicas y seguridad desplegaron operativos de supervisión y prevención en distintos puntos de la región sureste, mientras las autoridades estatales advirtieron que continuarán las condiciones favorables para tormentas fuertes, actividad eléctrica, posible caída de granizo y rachas de viento de hasta 60 kilómetros por hora. Las afectaciones más severas se vivieron en la región norte, en Piedras Negras, derivado del azote de una fuerte tormenta y por el riesgo de inundaciones, obligó al Poder Judicial a suspender actividades en el Distrito Judicial de Río Grande, mientras que la Universidad Autónoma de Coahuila canceló clases y actividades luego de que escuelas y facultades registraran daños derivados de las precipitaciones. Ante este panorama, el gobernador Manolo Jiménez Salinas instruyó a su gabinete desplegar un operativo de apoyo en los municipios afectados, particularmente en Piedras Negras, donde se mantiene coordinación con autoridades locales para atender a la población. Asimismo, hizo un llamado a la ciudadanía para extremar precauciones y evitar salir de casa si no es necesario. El gobierno del estado informó, además, que los aeropuertos de Coahuila continúan operando con normalidad y permanecen disponibles para apoyar las labores de protección civil y atención a emergencias derivadas de las condiciones meteorológicas. Telezócalo.